Helo na, Mari Greeks yma, a diolch o galon am gael berniadu'r llefaru yn eich Eisteddfod Ysgol eleni. Wel, gen i longyfarch y 4 ohonoch chi am gystadlu, a diolch am ddysgu darnau amrywiol a'i dysgu nhw'n dda hefyd. Fel fi wedi sôn yn barod, mae'n dipyn o gamp i ddysgu darnau ar eich cof, a dwi'n mawr obeithio hefyd fyddwch chi dal i gofio'r darnau yma am flynyddoedd i ddod, a fyddew nhw yn handi falle wrth bod chi'n sgrennu ambell i dreithawd neu yn sefyll arholiad. Neu pan fydd niwl yn gwisgo'r bryniau draw, a fflir eira yn oeri'r brigau'r llwyn. Pan fydd y blodau trist yn crio'r glaw, rho bar o specs dychymyg am dy drwyn. Ti'n gweld, mae gweld yn anodd ambell waith, a ninnau'n ddall i ryfeddodau'r byd. Am hyn, fy ffrind, cyn dechrau ar dy daith, ymhoced ôl dy jeans rho'r sbectol hyd. Do'n i ddim sydd wedi ddisgrifio'r lle bellach. Mae fel tasau rhwyg wedi agor nyslys y cwm. A'r bywyd yn diferu'n araf deg o'r clwyf, fel rhywyd lefangheuol. Mae'n amhosib i atal. Mae taid a nain wedi gadael Gwerndelwe. Geson nhw lythyr. Ro'n ni fyny'n cael tebnaw Sadwrn efo nhw, fel pob Sadwrn. Ti'n gweld, mae gweld yn anodd ambell waith, a ninnau'n ddall i ryfeddodau'r byd. Am hyn, fy ffrind, cyn dechrau ar dy daith, ymhoced ôl dy jeans, rho'r sbectol hyd, a gwisga hi, a mentra godi'r llen i wad holl liwiau'r enfys sy'n dy ben. Cawsom lad i'w chadw. Darn o dir yn dist i'n bod wedi mynd byw. Cawsom genedl o genhedlaeth i genhedlaeth, ac yn nadlu ein hanes ni ein hunain. A chawsom iaith, na cheisiau'n hi, oherwydd ei has oedd yn y pridd eisoes, a'i grym aniddig ar y mynyddoedd. Dyma fel dwi'n gweld pethau heddi. Mae'r wobr gyntaf am berfformiad angerddol iawn yn mynd i Megan W. Mae'r ail wobr yn mynd i Zara, a llongyfarchiadau ti Zara oedd yn berfformiad emosiynol a sensitif iawn hefyd. A dwi am rannu'r drydedd wobr rhwng Lisa a Megan M. Felly llongyfarchiadau i'r 4 ohonoch chi.